Si no cumple con la แล้วเราก็ถึงเวลากลับบ้านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ Sacramento California Airport ก็จะใช้เวลาเดินทางกลับบ้านอลาสก้าก็ประมาณ 7 ชั่วโมง ก็ไปต่อเครื่องที่นครซีแอตเทิล ไม่รู้ว่าเวลาการเดินทางเขาจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า หรือดีเลย์หรือเปล่า ถ้าไม่ดีเลย์ก็ต้องใช้เวลา 7 ชั่วโมง ถ้าดีเลย์ก็ต้องรอระยะเวลาครับ อยู่รัฐแคลิฟอร์เนียกลับบ้านอลาสก้า ต้องนั่งรถไฟฟ้าข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ California Department of Public Health. All individuals must wear face coverings. รถไฟฟ้านะครับ คงจะไปไม่ทันนะครับ En acuerdo con el Departamento de Salud Pública de California, todas las ไม่ทันก็ต้องรอคิวหน้า personas usarán cubrimientos faciales en el aeropuerto. ยังมีเวลาอีกเยอะ ประตูปิดเลย มาไม่ทัน ไม่เป็นไร รอคิวนี้ รถไฟฟ้ามาแล้วครับ Please stand clear of the doors. The doors are closing. กำลังไป Hold on. The train is departing. ลาก่อนนะครับ แคลิฟอร์เนีย สนามบิน Sacramento Airport นะครับ ก็ถึงเวลาที่กลับบ้านแล้วครับ มาเที่ยวตั้งนานหลายเดือน You are traveling to the security checkpoint for all these gates. อากาศก็ร้อนพอดี ร้อนพอสมควรอยู่ ก็ถึงเวลาจะต้องลาคำร้อนแล้ว ลาคำว่าร้อนแล้ว Welcome to the security checkpoint for all these gates. Please collect your belongings before departing the train. ถึงก็เช็คพอยต์นะครับ โอ้ วันนี้ดี โชคดี ผู้โดยสารไม่เยอะ ลาก่อนนะครับ แคลิฟอร์เนีย เจอกันใหม่คราวหน้า วันนี้ก็ต้องขอล่ำลาแคลิฟอร์เนียไปแล้ว มันร้อน ถึงเวลากลับบ้าน มาแล้วครับ security checkpoint ตรวจคนเข้าสนามบินเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็ไปหาเกตช่องที่เรา เครื่องเราอยู่เกตอะไรยังไม่ทราบเลย เดี๋ยวต้องไปดูก่อน ไปดูกิ๊กก่อนนะครับ ว่ากิ๊กอะไร เดี๋ยวดูตั๋วก่อน B7 นะครับ เดี๋ยวไปหาช่อง B7 ช่อง B7 ก็จากซาคราเมนโต ขึ้นไปซีแอตเทิล ทาโคมา ต้องเดินทางกลับบ้านอลาสก้าแล้วครับ ระยะเวลาการเดินทางวันนี้ก็ต้องใช้เวลา 7 ชั่วโมง จะไปต่อเครื่องที่ซีแอตเทิลนะครับ Refusing to wear a mask in or on the airport is a violation of federal law. Individuals may be subject to มีอาหารขายแต่ไม่รู้ว่าจะทานอะไร La ley federal dispone la obligación de usar máscara o cubrebocas en el aeropuerto y establece sanciones para quienes no la cumplan. นี่ครับ เครื่องยนต์ เครื่องบินที่จะลงไปซีแอตเทิล วอชิงตัน 485 เลยครับ เดี๋ยว 4 โมง 45 เครื่องก็จะขึ้น ตอนนี้ก็อยู่สนามบินซาคราเมนโต แคลิฟอร์เนียนะครับ เครื่องยังมาไม่ถึง นั่งรอเครื่องอยู่ พาทุกท่านไปชมสนามบินก่อนนะครับ วันนี้ไม่ค่อยมีผู้โดยสารเยอะ ปกติแล้ว โอ้โห เยอะมากเลยครับ แทบจะเดินชนกัน แต่วันนี้น่าจะสาเหตุที่ไม่ค่อยมีคงจะเป็นโควิดนะครับ งดการเดินทาง AM ว่า ยี่สิบเอ็ด เท่าไหร่ โอเค หลังซีมา โอเค นี่สะ everything โอเค ดูว่า จังหอยปอนต่อยมาไง โอเค ไป พามาชมสนามบินนะครับ ว่า 2 ปีผ่านมาเนี่ยเขาสร้างมายังไง เมื่อก่อนยังไม่แบบนี้นะครับ ตัวเล็กๆ แต่อย่างเนี้ย สร้างใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น สนามบินแอร์พอร์ตซาคราเมนโตนะครับ ก็เราอยู่ทางนี้ก็เป็นตึกฝั่ง B ฝั่งนู้นก็คือ C หรือเปล่าไม่ทราบ มองไม่เห็น กว้างมากเลยครับ เครื่องยังมาไม่ถึง โอ้ ผิดไปจากซาคราเมนโต เข้าไปซีแอตเทิล We on the, I don't know, my 25A. Hello. Hello. Sit, yeah. Sit on the back all the way. Thank you, Chris. Have a good flight. Thank you. ขึ้นเครื่องแล้วครับ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นเครื่อง ไม่รู้ว่าข้างในเครื่องจะมีคนเยอะไหม ลักษณะดูแล้วก็ไม่เยอะ แต่เขาว่าคนมันเยอะTaux Sierra Leone zanc norm ziangh hoc jangx cuotv cingx daaih. Mbuo mingh lorz sic, ndaangc wuov mingh lorz sic, mbuo mingh lorz ndau ห้องน้ำ bieqc dorngh oc. Zuqc zorqv oc. Taux huaanv zorqv. Naaiv Seattle Airport ครับ วันนี้ก็อยู่สนามบินนครซีแอตเทิลนะครับ ก็จะต้องมาต่อเครื่องที่นี่อีก ต้องรอเครื่องอีก 4 ชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วครับ ของเวลาท้องถิ่น ทุ่มหนึ่ง ก็เดี๋ยว 5 ทุ่มก็จะขึ้นเครื่องจากซีแอตเทิลไปสู่ปลายทาง阿拉斯加。 ต้องไปหา ไปหาช่อง C9 นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าสู่ช่อง C แต่ว่ายังไม่ถึง อยู่ไกลครับ ที่นี่คน ผู้โดยสารเยอะ ซีแอตเทิลเนี่ย สนามบินใหญ่ กว้างใหญ่มากเลยครับ เดินไหวไหม ไปไหนแล้วอีกคน Mbuo mingh lorz hnyouv nyanc fai? Mingh lorz hnyouv nyanc fai? Aengx maaih biei norm ziangh hoc. Alaska. arriving at flight 1150, please make your way immediately to gate S6. นี่ อย่างน่ะ Samuel 6. นี่ Kuv nyei deix naaiv mbuo gorngv nor. Mbuo mingh maah, mingh dangh guaax lorqc. 4 hnangv maengx daaih. Maaih laaix, mv maaih ninh mbuo, mv maaih ninh mbuo fiev laaix. Mingh gaengh taux ga'sie mv maaih. Maaih hnyouv ga'nyanc lorqc naaiv, airport gu'nyuoz naaiv. McDonald haaix? McDonald yiem mbiv fai? Yaac mingh McDonald. Gate B naaiv deix McDonald. Aeqv, maaih naaiv Starbucks. There's some Starbucks. No Starbucks, okay. O, jangx zuqc yiem N naaiv McDonald naaiv. Dongh naaic ga'janx. Hi, excuse me. You know where the McDonald is? On gate N? It's a B, Concord B. B? So go straight out here, then you take a right, then you walk again down because it's, how much time do you guys have? Oh, we have a lot. We have a lot? Okay. 3 hours. Yeah. 4 hours. McDonald's on that side, okay? All right, thank you. McDonald. Mingh taux wuov B wuov. Mingh lorz dorngx maaiz ga'naaiv nyanc nor. Yietc ndau mv bei naaiv yiem huov gate B. Zuqc yangh jauv mingh go nyei. Gate B go nyei. This is Jeremiah Green of Modest Mouse, reminding you that smoking is allowed only in designated areas. Deix kov daaih yangh jauv donx nyei loh. Welcome to Seattle SeaTac International Airport. O, ninh mbuo zoux duqv nzueic haic mangc gaax naaiv. Go to B. Gate B, that's McDonald. Yie mbuo daaih lorz ga'naaiv nyanc nor, haaix hitv lorz gaengh duqv. Lorz gaengh duqv ga'naaiv nyanc meih. Aa? Nyanc njuov lapv aqv. Zuqc nyanc njuov lapv. Hnangv meih maaih jienv hnaangx nyei, meih ganh nyanc. Maaih hnaangx caauv nyei. Maaih hnaangx caauv. B yiem haaix? O, B baeng zaqc mingh naaiv. A, B, D, and N, and S. Go straight. Straight up. Then we see B. Dengv mbuo zuqc bieqc cie nyei ba'lauh. Mingh B naaic mbuo zuqc bieqc cie nyei, bieqc wuov train nyei. 7:58 new time of departure for Pasco. Please make your way to C16C. On the Arizona side. เจอแล้ว เจอแล้ว McDonald. Wuov naaiv naaic pay credit card. Let's pick up. Order here, honey. Over here, order. Pick up over there. So you see the sign? Doesn't matter. See, order here. Pick up over there. Got it? Okay, right there. Laaix ga'naaiv nyanc, janx camv daaih wuov mangc gaax. Duqv zuov haic oc naaiv. Baaix hnyouv. Maaih McDonald. Mbu'ziex? Nyanc jiex oc, yie naaiv airport ga'nyuoz. Daaih nyanc nzengc nor zoux. Haiz nqorngv dapv, daaih bouh wuom. Janx camv haic oc naaiv. Norm airport, SeaTac Airport. Gorngv Seattle SeaTac nor, Seattle caux wuov Tacoma juangc jienv nor, ninh mbuo za'gengh heuc SeaTac Airport. Janx camv haic oc norm airport aqv. Hitv naaiv siec norm lengh deix aqv. Hitv dangh 11 nor yie mbuo cingx daaih aengx ndaix nor, maaih buo norm lengh deix ziangh hoc zuov yie mbuo. โอ้ ไม่ใช่คันนี้ นึกว่าจะเป็นคันนี้ ยังไม่มาเลย Jatv taux bieqc cingx daaih loh yie mbuo. Yie naaiv Seattle SeaTac Airport, mbuo bieqc cingx daaih nzuonx hnangv Alaska. 3 โมง lengh. 3 โมง lengh oc, yie naaiv nzuonx Alaska. Yie naaiv norm C9, ready go home to Alaska. Alaska Airlines. Paging Stevenson, party 2, near the podium for Charlie 17. Dallas-Fort Worth passenger Stevenson, party of 2, please near the podium. Ready to go home. One second. Wait, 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 wait. No. Oh, there we go. We have May and Chris. Can I sneak past you? Please prefer. Okay, thank you. And May. And you're May? No, I'm Pam. That's May? And that's Chris? Yeah. All right, you're all set. How about me? Yep, I got it. Pam? Oh. Oh, got it. Okay. See you. Bye. Bye, Seattle. Bye bye, Seattle, honey. Say bye, Seattle. Let's see. Oh, zaeqv meih loh. Zaeqv jauv meih loh. Jauv zaeqv mi'aqv. Tov nyei. Tov nyei. address on the brown one, you have to pick it up. Jiex ndau dangh gaengh duqv cuotv cingx daaih. ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้ว แต่ยังไม่ได้ออกจากเครื่อง Dien hnangv saah. Buatc taux biauv daaih louh. Louh, cuotv cingx daaih aqv. ในที่สุดก็ถึงบ้าน เป็นไง ไม่หนุกเหรอ ไม่หนุก เหนื่อย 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 ตอนนี้กี่โมงกี่ยามแล้ว ตี 3 ตี 3 ครึ่ง เอ้ย ตี 2 ครึ่ง ของเวลาท้องถิ่น阿拉斯加 ดีใจ ในที่สุดก็ถึงบ้าน ดู เหนื่อยเหมือนทุกคน โอ้ ดูสิ เครื่องนี่อยู่ใน ข้างในสนามบิน ดูสะพานลอย เฮ้ย ไม่ใช่ สะพานขึ้น Gorngv hnyouv naaiv meih, gorngv hnyouv. Mv zuqc nyei doic nor zueiz cuotv nzengc maah.